Huriani Tuhata Yesus Kristus tapukama par minggu tahun marende mahita sian buku ende nomor 55 ayat sada rodi ayat 3. Tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Ariondo na jinadihon ni Jahoba. Marolop-olop jalan marlas ni roha mahita disi. Batu naung binolokon ni pande bagas. Imagabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jahoba doi. Halongangan doi. Anggo di matata. Haleluya. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuholok, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hama matemi. Ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon namangulu hami, ala ni haheheonmi. Dak pola bema biar hami mida hamatean, ay hodo ulunami, ruasmu dohami, di paucat hodo hami sian haholomon tu hatiuron. Sian hamatean tu hanguluan,
Atong pargogoi mahami mamuji, dohon manguloi ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan hapor siaon na mangulu paima sahat hami tulambungmu. Amin. Udul ma. Marende ma. Pangihon hamuma patik ne debata di minggu ta sadarion. Sian konvensi HKBP 1910 onom bindu odom taringot tu haluaon. Tapor siai jalata hati dakondo debata do patupa haluaon. Ima haluaon sian dosa sian gonggomon ni sibolis dohot hamatean. Nang sian ragam ni huaso namaralo tu hata ni debata. Sian asi dohot holong ni rohani debata do di patupa haluanoi marhite pakokopon ni anakna nasa sadai. Tuhan Yesus Kristus namate di hau pinarsilang. Na tua tu banua toru du ditanom jalan namulak mangolu di ari patuluhon. Dalan manjalo haluani ima marhite hapor seaon na tinubuhon ni tondi para badia jala hapor seaoni. Ido rajuman debata gabe hapitoran ni jolma. Ia haluani hamuliaon ni debata dohot hatuaon ni jolma idoi. Nunga malua naporsiai atik pe godang dope parukilon si bolu sonna di portibion. Saya di palua asin rohani debata do na porsiai sian ragam ni mara di golu si ganu pari. Di ngolu pardagingan nang partondian pe. Manang marsasa halak, manang marsasa punguan. Hataridaan di haluaonido ngolu di na porsiai di portibion. Ima ngolu nabar habadiaon. Namar pabuehon aka parbueni tondi. Marhite podawon tawondol hondo. Naso adong haluaon na asing sian haluaon ni pinatupan ni Yesus Kristus. Jala Yesus Kristus sambing do na puna halak na pinaluanai. Naso tarapas sibolis manang aka huaso na asing be na porsea sian gomgomani. Siang gomgomani Kristus. Ala ni i tatulak do poda namandok. Boy jolmai paluahon dirina siang gomgomani dosa. Sibolis dohot hamatian. Marhite siana manadikon hari buron ni portibion. Laos tatulak do poda namandok usaha ni jolmai sadiri do namanutuhon haluan nai. Ido sahatna. Atong ramangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahan na hombar tupatikmi. Amen. Marinde mahita.
Tatopotima dosata diadopan debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di madua gijang hodo na patupahon hasesa ni dosa ni hami hala na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham di hami akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami Lewat matu hami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asin roham alai asa hot rohanami marharpo seaon lao manggotapon nasa dosa dohot roha purtibion asa pasat hami diri nami tuho gabe pelean nama ngolu jalan nama dia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taring oto hasesa ni dosa. Songonondo pakholongi ni debata di Purtibion. Pola do anakna nasa sadai di lehon. Asa unang bago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na salileng ni leleng na ibana. Hasangapan man di debata na di gijang. Amin. Marende mahita. Pinopani si Aaron, marhapo santo Jehovah mahamu, ibadah hamu ali akan namak habiari Jehovah, marhapo santo Jehovah mahamu, ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Nungadi Jehovah kita, ibana masu-masu, ibana masu-masu pinopani Israel, ibana Ibana mamasu-masu akana habiari Jehovah akana memet dohot aka nama godang. Akana pinasu pasu do habusian Jehovah sitopa aka langit dohot tanoon. Dang tagamon pujioni akan naung mate Jehovah nang sude akan naung tuat tutano hasonangan. Ido sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jala no peosa. Amen. Marende mahita.
taha tindakon ma hapor siatai songon na hina tindakon idongata saha porsiaon di sandok pertibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus ana di debata Jahoba na sasadai iman na tibubuhon di si Maria nagabe-gabean son di parbadia andorang soha pubuhan ido tuhata na tumau na bendin di pahuman ni silatus namate tarpajal no ibana di hau pinarsilang na tuat banu atoru dun di tanong na mula mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siabang debata Jahoba amanai parguguna suatu dosani disima ibana pay mamulak sogo tu tanon mangului halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging dohot di hagula dosora sudah amin tabege ma kor inahanna
oras madita saluna amanginang. Tatangihon ma tikting ni Mingguta Sadarion, Minggu Pasca Parjolo tanggal 20 April 2025. Kosong sada, Guarni Mingguta Sadarion, Minggu Pasca Parjolo, lapatana Pesta Perninggotan Haheon ni Tuata Yesus, topik ni Mingguta, ima ikon hehe ibana siang namate. 02, ibadah Pasca Paduahon. Huria Patupahon ibadah Pasca Paduahon di hari 21 April 2025 masuk pukul 10 usia 00 WIB. 07, pelayanan sakramen perjamuan kudus Marang Marulau Nabadia di rumah. Tuakka ruas ni huriata HKBP Pasar Minggu nasubui madohoti sakramen perjamuan kudus Marulau Nabadia di gereja di hari Jumat tanggal 10 April na salpu ima di Jumat Agung. Secara khusus tuakka ruas na di bagasan persahiton do lansia. Huria bersedia melayani di bagas tabe di ruas tuaka membutuhkan mulai tanggal 21 April 1 tanggal 21 Mei 2025 asa di daftar homa tu situa wilayah. 04, pertanyaan wilayah. Pertanyaan wilayah di Huriata di Bagasan Saminggon ima sada di hari Kamis tanggal 24 April 2025 di wilayah 2 sebagai tuan rumah Nemang Lama Jabui sada keluarga Situa Kiraman Ronald Sianipar Inang Arta Evelina Boru Napitupulu. 2, keluarga Tabunan Siregar Inang Naomi Elizabeth Boru Simajuntak. 3, keluarga Nyonya Sihaloho Rahmawati Detu Boru Simarmata. Masuk pukul 10.20 maringanan di ruang serbaguna gereja. 2, di hari Kamis tanggal 24 April 2025 nama Jabui mangla tuan rumah keluarga Nyonya Kasihaan Asima Rohani Boru Hutagaul. 2, keluarga T. Periko Rianto Siahaan Inang Saur Karolin Sitohang. 3, keluarga Pento Daniel Batuan Siahaan Inang Natasha Julia Boru Gultom. 4, keluarga Jasmine Manurung Inang Nopelia Elisa Rotua Boru Siahaan. Masuk pukul 10.00 WIB. Maringanan di gedung fasilitas lantai Tolu. Di hari Kamis tanggal 24 April 2025 di wilayah Sia, tuan rumah sada keluarga Nyonya NM Panjaitan Inang Maria Dame Boru Siahaan. 2, keluarga Harapan Coki Mulia Panjaitan Inang Marta Sintauli Boru Pakpahan. 3, keluarga Ade Rizal Tamrin Panjaitan Inang Devi Boru Purba. 4, keluarga Charlie Lumban Gaul Inang Jenny Rosalina Boru Panjaitan. Masuk pukul 10.20 maringanan di Jalan Kiai Mahmud Raya Gang Buntu nomor 3 RT 006 RW 04 Duren 3 Perdatam Kalibata. 04
di hari Kamis tanggal 24 April 2025 di wilayah Sapuluonom, tuan rumah sada keluarga Nyonya SM Siahaan, Inang Manglan Purnama Buru Nababan. 2. Keluarga Manahan Simajutak, Inang Iko Buru Siahaan. Masuk pukul 10.30 WIB, Maringanan di Jalan Jambu nomor 70, RT 012, RW 00 Sada, Lenteng Agung, Jagakarsa, Jakarta Selatan. 5. Di hari Minggu tanggal 27 April 2025 di wilayah Saplopat, tuan rumah sada keluarga Antonius Sianipar, Inang Silviana Rosmaida Boru Hutauruk. 2. Keluarga Tupal Washington Simanjuntak, Inang Dewi Puspasari Boru Sianipar. Masuk pukul 12.00 WIB, Maringanan di gedung fasilitas lantai 7. Lima, pertanyaan punguan perhalado doot keluarga. Pertanyaan punguan perhalado doot keluarga dipatupa di hari Rabu tanggal 27 April 2025 pukul 10.30 WIB, Ingaran di ruang serbaguna. Pinangido tu sude perhalado dohot keluarga asaro madohoti pertanyaan ini. 06 Panitia Tahun Transformasi 2025 HKBP Pasar Minggu. Nomor pertemuan ima kegiatan kunjungan kasih dohot ibadah Paskah bersama dung sidung warta tabigema sosialisasi sian panitia Tahun Transformasi. 07 pelatihan building UP transformasional leadership pelayan penuh waktu CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Selasa satu hari Jumat tanggal 22 saat tanggal 25 April 2025 gelombang di Patupado ima pelatihan building UP transformasional leadership pelayan penuh waktu CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maringaran di Evensil Hotel and Convention Bekasi dohot rumah perubahan Borhak dosude paditata madohoti pelatihani. Walu 08 pasangat ulos turuas na marumur 70 tahun tugijang. Mamuka di bulan Mei 2025 nanengro di minggu akhir setiap bulan di parmingguan pukul 10.00 WIB patu pauli huriatama ima napasahat ulos tu akka ruas naung marumur 70 tahun tugijang. Domutusi tu akka ruas naung marumur 70 tahun tugijang di tanggal 24 Maret saat tu tanggal 25 Mei 2025 asa mendaftar ma tu situa wilayah. 0 sia Forum Komunikasi Lansia gereja-gereja sekitar Kecamatan Pasar Minggu dan sekitarnya. Forum Komunikasi Lansia gereja-gereja Kecamatan Pasar Minggu dan sekitarnya naik patu pahon perayaan Paskah FKLJ 2025 ima di hari Kamis tanggal 24 April 2025 pukul 10.00 WIB satuna selesai maringanan di gereja HKBP Pasar Minggu. 10 Dewan-Dewan 10 diksara seksi sekolah minggu Jumat Agung sekolah minggu tahun 2025
Jumat Agung Seksi Sekolah Minggu tahun 2025 mengusung tema Damai Sejahtera Kristus di Tengah-Tengah Keluarga, Yohanes 20 ayat 26, di Patupa di hari Minggu Sederion tanggal 20 April 2025 pukul 7.25 1 pukul 6.15 WIB. Ingaran Gereja Dohot Ruang Serbaguna. Kegiatan lomba mencari telur, ibadah Paskah subuh, lomba menghias telur Paskah anak sekolah minggu. Sepuluh Tiga dua seksi remaja. Worship remaja HKBP Pasar Minggu. Seksi remaja naik Patupahon worship na mengusung tema teknologi AI peluang dan ancaman AI bagi remaja HKBP Pasar Minggu. Nah, naik di Patupa ima di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 pukul 10.30 pukul 15.30 WIB. Maringanan di Gereja HKBP Pasar Minggu. Narasumber Pendeta Profesor Bisar Jonathan Pakpahan. Pendaftaran Boima mengisi link dohot scan barcode songon naung adong di buku Warta Jemaat. 10.2 Dewan Diakonia. 10.2 Iksada Seksi Pendidikan. Penerimaan murid baru Yayasan TK Trangkasih. Nungga dibuka Yayasan Taman Kanak-Kanak Trangkasih pendaftaran murid baru, murid TK Dohot Playgroup. Bilangi dohon matu hita na marianakon usia 1 tahun mendaftarhon Playgroup usia 4 5 tahun TKA usia 5 6 tahun TKB. 10.2 Yayasan Trangkasih. Open House TK Trangkasih tahun 2025. TK Trangkasih mengundang orang tua dohot yang akon nama rumur 21 tahun ima di acara Open House 2025 nah di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 pukul 8.00 pukul 10.30 WIB. Ingatan gedung fasilitas lantai dasar ruang kelas. Kegiatan yang di Patupa ima aktivitas anak, lomba mewarnai, fashion show, dan memindahkan bola. Aktivitas orang tua, seminar parenting. Asata daftar homa amang inang dohot yanak kota songon narahubung ima Miss Tina nomor handphone 025 08 sada onom 444. 10 di Tolu Dewan Marturia. 10 di Tolu di sada panitia hari ulang tahun HKBP Pasar Minggu. Pembubaran panitia hari ulang tahun HKBP Pasar Minggu di Patupa di hari Minggu Sadarion tanggal 20 April 2025 pukul 12.00 WIB dung sidung permingguan pukul 10 WIB. Maringanan di ruang serbaguna Pinangidoma Tusude panitia asaro madohoti acara pembubaran ini. 10 di Tolu di 2 seksi sending. Pertanyaan bulanan sending. Seksi sending naik Patupahon pertanyaan sending
di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 pukul 10.00 WIB. Tuaka pedagang pekerja terminal kaum marginal dohot akka ruas na terjauh di Pakubasion Seding pertanyaan di patupa di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu tikting omma nagabe undangan 10 sada nomor bagas titing perjuru dohot paduahon neng majaro pasu-pasu perbagas ma Bribda Joshua Jeremia anak ni Amata Neman J. Jackson Tubuh Inata Tampi Imelda Marlani alamat Jalan Cempaka Baru Raya Flat Cempaka Tolu RT 017 RW 007 Pasir Gunung Selatan Cimanggis Depok wilayah 15 dohok nanaeng orwana Rosi Heskia Sepanya Buru Panggabian Buru ni Amata Antonius Panggabian Tubuh ni Inata Agus Mida Buru Nenggolan alamat Jalan Gotong Royong RT 010 RW 02 nomor 10 Kelurahan Jakarta Kecamatan Tanjung Barat Kelurahan Tanjung Barat Kecamatan Jakarta Selatan wilayah Sada anggota HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu pemasuk-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 pukul 10 WIB di HKBP Resort Pasar Minggu 12 ruas Namoding. Nah di hari Kamis tanggal 10 April 2025 Lungga Jumulo Moding Amata Anggiat Hutomo Putra Rambe umur 70 tahun hinabaluhon ni Inata Melinda Hermenia Buru Sitanggang alamat Jalan TB Simatupang RT 007 RW 002 Sada Cilandak Timur Jakarta Selatan wilayah 12 tatanya koma asa tibu tarapul keluarga namar sitaononi ruas ni Huriata nomor ulang tahun saluhut ruas nang perhaladu HKBP Pasar Minggu pasahaton selamat ulang tahun ma tuhamuna saluhuna ruas nomor ulang tahun hatu tubuh dohot nomor ulang tahun Persarepeon Mamuka siang tanggal 20 April sahatu tanggal 26 April 2025 Guar-guar ni nomor ulang tahun Boima Taida di buku Warta Jemaat Hatani debata Nagabe ojahan ni Lasni rohani roha tai Dienet dosian Yohanes 15 ayat itu Molomian hamu di bagasan ahu Jala molomian hataki di bagasan hamu Jupang hamu do Manang dia pe dipangido rohamuna Sabtu tolu ruas namar sahid tuaka ruas namar sahid nah dirawat di rumah sakit dirawat di Jabu dohot dirawat rawat jalan dohot akka namar sahid menahun dohonon nami ma saya di pasu-pasu tuhatai ma sude pangubation najinalomuna tibu malum parsahitoni tatanyakon ma nasida asa tibu malum sian parsahiton daftar goar na di bagasan parsahiton boy ma taida di buku Warta Jemaat ni Huriata tikting na sojinahon son parhepengon ni Huriata boy ma tajaha itikting naong di para di Huriata songonima tikting dihita di bagasan saminggon pinasahap ma tu panitia
transformasi. Shalom. Napinasangapan amang pendeta John Siahan, uluan ni Huria KPP Pasar Minggu, napinasangapan amang inang Perhalado, napinasangapan amang inang Jemaat ni Huria KPP Pasar Minggu, dan yang kami kasihi anak-anak kami na Poso Bulung dan juga remaja. Napa jolo tapasahat mamoryate tua mata di bata, ala nunga dilehon tuita sedatiki, woi tempat pungu malas ni roha, mamuji pasangapon guarnai di bagas ni jolo ni tuhata. Horas mahari tasalutna. Amang inang izinkan kami memutar sosialisasi kegiatan tahun transformasi di Panti Asuhan Yayasan Kasih Mandiri. Puji kehadiran Tuhan masih di sini. Begitu juga kami dari HKBP Pasar Minggu yang mungkin tahun. Saudara pun ini kiranya ingin membawa kita ke dunia. Jangan kita.
Amang Inang, saya Situahani Hutagalung mewakili seluruh panitia transformasi HKBP Pasar Minggu tahun 2025 mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu yang sudah memberikan sumbangannya berupa materi maupun sumbangan berupa barang, sembako, dan juga perlengkapan mandi, sehingga kegiatan kunjungan kasih pasca ke panti asuhan Yayasan Kasih Mandiri Bersinar yang beralamat di Jalan Bambu Kuning nomor 27 Jati Padang Pasar Minggu pada hari Jumat tanggal 11 April 2025 telah terlaksana dengan baik, di mana seluruh sumbangan jemaat yang telah diserahkan dan diterima dengan baik oleh pihak panti asuhan. Kiranya apa yang sudah kita berikan akan menjadi dupa yang harum bagi Tuhan dan nama Tuhan semakin dimuliakan. Amang Inang, kegiatan bakti pasca ada 2 kegiatan. Yang pertama yang tadi kita lihat adalah mengunjungi panti asuhan, sedangkan kedua adalah pasca bersama jemaat HKBP Pasar Minggu pada hari ini tanggal 20 April 2025. Nanti setelah selesai ibadah, panitia akan membagikan telur pasca dan snack kecil untuk Amang Inang semuanya. Kiranya makna pasca ini boleh menjadi berkah bagi kita semuanya, jemaat HKBP Pasar Minggu. Amang Inang, untuk kelanjutan kegiatan transformasi, kita akan mengadakan seminar spirit transformasi dalam pelayanan HKBP dengan tema pertama, membangun kultur budaya Batak berbasis spirit transformasi pada jemaat HKBP Pasar Minggu. Kedua, memahami janji jemaat kepada Allah serta konsisten untuk memenuhinya. Seminar ini nantinya akan diadakan pada tanggal 31 Mei 2025 di gereja kita, gereja HKBP Pasar Minggu. Dan nanti akan diadakan juga sosialisasi lebih jelas mengenai seminar ini. Untuk ini kami mengundang Amang Inang seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu agar berkenan hadir bersama-sama kita menghadiri seminar ini. Karena seminar ini nantinya kita akan memanggil pembicara yang berkompeten di acara ini. Akhir kata, atas nama panitia kami memohon restu dan juga dukungan serta partisipasi dari Amang Inang dan kita semuanya agar segala kegiatan di tahun transformasi ini dapat dan boleh berjalan dengan baik dan terlaksana dengan baik demi memuliakan nama Tuhan. Terima kasih Amang Inang dan kita semuanya. Salam transformasi. Tuhan Yesus memberkati.
Tapasahat ma peliata marende ma sian buku ende nomor 10 tolu.
Damene debatana sumuru sian saluhut naroha. Imana mangaramuti hati-hati do pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Tatangi hummahatanya debata. Jamita dihita di hari paringotan. Haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus sadarion. Nadienet sian buku Evangelium Yohanes biddu 20 memuka sena seda sahatro di ayat 10. Hujahama dihita manginang songonoma hatana disi. Dungi di hari parjulu dung salpu hari sabat. Lao masih Maria Magdalena sugut di nahulumi dope tutanomani. Jadi di idama nang dihidda batui siat tanomani. Gabi marlujung maibana mano posisi mo Petrus. Doho sisean nasadanari haholongan ni rohani Yesus. Pabuahot tunasida. Nunga dibuat nama buat Tuhani siat tanomanna. Dang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhak masih Petrus do sisean nasadanari. Jadi sahak manasida tu tanomani. Narak marlujung do na duai. Gabe marhajuluad do sisian nasada nahumatop sian si Petrus. Gabe parjulu maibana sahat tu tanomani. Jadi di pauduk madirina di idama peak akka pangalilit. Alai nang bongot ibana. Roma nang si Petrus ya pudina. Di bongoti mata nomani. Jada di idama peak akka pangaliliti. Anggo sekka panapu ni uluna. Dang rap doho akka pangaliliti. Pulik do di balun tuingananna. Disipe asa bongot nang sisian nasada. Nang parjulu sahat tu tanomani. Di panok noti gabe porsiama ibana. Aidang dope dia tu sinasida hatani surati nama dok. Ikokehe ibana sian namate. Asamulima sisian naduai. Ima sahakna. Selama pasca madihita saluna manginang. Hurian itu hata perlu do rap mangatusi hita sasitongna. Ahado paskai dihita akka nahinokok ni debata, nahinokok ni Yesus Kristus. Jadi menurut adoko selama pasca berarti pitur di paingok do hita hurian itu hata taringot tuhaluahon. Ala memang paskahi marharoroat dui sian hata hebir ima pesak nomor 8 dilewatkan di balua dilewatkan di salpuhon sian hamaguani gabe dang bongot manang dang toktong mian di hamaguani. Ido lapatan ni paskah molo sian lapatan ni hatana di hata mulana hata hebir pesak. Las domutusido hurian itu hata molo najolo ala di palua dia batana sida siap parhatobana Mesir ay marsik kursi tuturu nasida pola marsiap bagi selama di Mesir di parhatoban bangsa Mesir leleng ni 430 tahun. Saya jauh-jauh mana sida tu debata asa di palua sian si taonon naduk duki naung di aina sida leleng ni 430 tahun ni. Ujung ngai tangi hode debata matang yang nasida jauh-jauh nasida songoninang ungu-tungu nasida dohot parsorion nani hatahon nasida tu debata ujunga Roma debata marhite akan aposona laho paluahon bangsuhi sian Mesir. Jadi haluau sian Mesiri di paretta debata, di hatahon debata, di tonahon debata ikut do pesta honon nasida. Pesta kemenangan, pesta keselamatan, pesta pembebasan dari perbudakan Mesir.
jala diguari mapestai hari raya Paskah. Jadi hidup banna mar hari raya Paskah do hala Jahudi ugamo Jahudi sahat rodi tikion. Lausido acara pesta huria, pesta Paskah, pesta partodion kerohanian ni hala Jahudi nanaing siado pan ni Yesus ditikin nalaing bongo tibana tu Jerusalem nalosi takku pibana muse di hari palimahon dung bongo tu Jerusalem Yesus. Ai nanaing mamestaho Paskah ni hala Jahudi do uban naro Yesus tu Jerusalem jala asasau memang sakap ni debata marhiti Yesus na ikod ditakku pibana ikod dipersilakon mate hehe asa tupa asa dapot adong haluau ni jolma hobar tu missini debata na menjelma gabe jolma di bagasan Kristus Yesus. Jala manang dihita selama Paskah dihita hala Kristen. Molo adong Paskah ni ala Jahudi na jolo na ikor rayahonon na sida laho marningot makamolatehon madok mauliate tu debata ala haluaon na pinatupay debata tu na sida gabe maluas yan parhatobanan ngolo na marsikor sa liling di tanong Misir lobi siyanima dihita hala Kristen. Naung dipalua siyan parhatobanan ni dosa, dipalua siyan hamagoan ala ni dosai, marhite-hite haheheon ni Kristus, ikod dohita marlas ni roha, makamolatehon, mangulopon haluaon, na pinatupay ni debata di bagasan haheheon ni Kristus, jalay korayahonot tamay guarna Paskah. Juban na udok manginang tuhita na kaning sa ulat nari salama Paskah madihita manginang. Molo marlas ni roha dang nangit halusna. Marlas ni roha selama Paskah madihita. Ipa salas ni roha na ipang. Hurian itu hata tahida ma di bagasa tikyon. Taringot tu turpu jami taon patujulo na buti. Tongod di hari Jumat sadari adorang suari sabak ni hala Jahudi na laos gabe ari perayaan Paskah nala Jahudi sonor na kaningani ba mati ma Jesus sido kan mati ma Jesus dia pinor silang dungi di tanoman ni milik ni sahala Parise na margoar si Yusuf sian Arimatea. Jadi termasuk do anggota Sanhedrin si Yusuf dari Arimateaon uban nagabe itangihok katana laho paturuton bakke ni Yesus sian silangi doho denggan asabui ditanom. Jadi dikubur ma Yesus tu tanoman milik ni si Yusuf sian Arimatea namorai. Dungimu sehuren itu hata dukon ni ba hehe mai bana di hari patuluhon hari ketiga. Bukan 3 hari setelah alai hari patuluhon sian hari hamamatena. Hari parjulu hamamatena Jumat, hari paduaho Sabtu, hari patuluhon, hari Minggu. Domutu somma hurian itu hata adong namasa. Na di pabotoho tuhita marhiti jamita Paskah di bagasa tikyo Yohanes 20 ayat 10. Aong namasa di peristiwa haheheon ni Yesus Kristusi. Ahama namasa na dihataho dison, taida ma adong diso figur-figur na ginurito ni si Yohanes. Naboy marnida taringot tu tanoman naung rumar. Tanoman makam yang sudah kosong. Jala figur na dihataho dison, ima akaparopuan, akaburu-buru. Iya aka boru-boru laudo tu tanomani itu teh memang itu perjolo borhat tu si. Akauma figurna akauma person sebagai tokoh-tokoh na dihataho di turpu jamitaon. Asa marhite-hite aka tokoh-tokoh on aka karakter-karakterna sifat-sifat na sida boi gabe sada tirua dihita jala boi gabe sada perenungani dihita manguduti dalan ningoluta dukon hahehe ni Yesus.
Upadar matuhita huren itu hatta satu-satu. Sada-sadape upadar tuhita taringot tu person na dihatahon di barita haheon ni Jesus diturpuk jami taon. Na parjolo dihatao do di si huren itu hatta si Maria Magdalena. Jadi si Maria Magdalena on omma paropuan nahea di pamalum Jesus uju di ulaon pakubasan di Jesus uju di nguluna di pamalum siap panggosagosaun ni pitu toddi nahudar namang gosa-gosa ibana ipamalum Jesus mai si Maria Magdalena ima sada narotu tanomani di buha-buha ijuk songoni mamangihu muse akadongan na boru-boru na asing rakmado si Maria Magdalena termasuk manang si Johanna molo si Johanna ripenisikus maon jala juara bagas ni Raja Herodes melilo juara bagas berarti bendahara ni Raja Herodes dongan ni Jesus do si Mario do si Johanna rapon na 12 sisya ni Kristus mabaritahon harajao ni debata tuak kaluat tuak kahuta dohot lubban. Jadi dohot do paropon na duon. Rap dohot na 12 sisyan. Madongani Jesus mabaritahon barita nauli harajao ni debata. Dungi Maria ni inani si Jakobus dohot si Salome doa ka boru-boru na asing. Dukoni huren itu hatta si Petrus takas tabo apostol Petrus sada sian ni Kristus na 12 ini. Doho muse si Johannes toluma apala jonok tu Jesus Kristus uju di pakobasion ni Jesus ujui. Si Jakobus, si Johannes, doho si Petrus. Saya heran arunggo surung ni naturun taida. Martangiang Yesus di Bukit Kemuliaan di Gunung Tabor bos jono dola kun naturu tu gijang. Era ring seda mo nasing non ring 2. Jadi ring seda malah kun naturu. Mau istilah ni pilkada itu teh. Untuk pemenangan. Molo down untuk kesaksian dulu pani bersaksi. Jadi apalagi masih Johannes sada si Petrus sada. Molo akasifakna songonoma. Molo si Maria Magdalena on sifatna ima parholong makaholongi Jesus sian nasaroha. Mungkin ala nunga di palua ibana sian panggosa-gosaon ni pitu to dinahudari macai belgama holong ni rohana tu Jesus ini. Bodo terbukti amanginang na parjulu terbukti do holong ni rohana. Dukko ditakku Jesus anggo kasisian na asing gumurang gua kasisian na itor lari do itor maporus do akasisian nai hola ni takku Jesus apalagi dung di parsilakku Jesus dung mate so binoto bitu dia kasisian nai alai molo si Maria Magdalena on barane do ibana sai dohot ditikki manuhu silang pe Jesusi sesi do ibana dohot do ibana ak nasai tu matangisi rap dohot si Maria inani Jesus ima balgani holong ni rohana akka manginang tutuhani jalan sai hor titani ditikidung mate Jesus tong do patarhian holong ni rohana naing pasangapon na Tuhani ay hulum do pe borngini aro manugo nei di buha-buha ijuki ngalau ibana rado donganna laho pasangapon Jesusi marhite-hite nanaing menaburhon miak nahucus di tanomani ay tujuan ibana lao tu tanomani laho mabain akamiak nahucus do tu kuburan itu tanoman di Jesusi songod dalan na pasangapon Tuhani anggo sa sitong ngahuren itu hatta matamanya nasida mabira kasisiani dung mati Jesus ala nabuti ay ditikki di silang dope Jesusi di silang dope ibana
Ngaitur makatai ala Parisei tu si Herodes makatai. Tiba ai do konodo bui pa ado pa jonjongonyo bagas joro di bagas satuluari. Besutungan no gabi adong akka penyesak ne baru. Ima kasisian non. Gabi takon non bakke ni Jesuson ido manahehe. Gabi adong mano penyesak baru. Alani raja nami suruh ma perjaga di kuburan ini. Unang adong jolma na jonok tu kuburan ini laho manakko bakke ni Jesuson. Sutung gabi dia tidak ko nakasisian nenon na hehe apa ini takko do bakke ini rupani. Jadi adong go perjaga kamanginang. Adong go si jaga tanomani. Isuru di pareta Raja Herodes. Asa unang adong na jonok tu tanomani. Asa unang adong na jonok tu kuburani. Jadi tentu ikut jagon nama molong adong isi perjaga. Setiap ada penyusup pasti do dibunuh. Itu kan? Jadi anggo mangida situasi ancaman ini, mabiar manian si Maria Magdalena on, apalagi diborngin ikolao tu kuburan di Yesus. Adonggo di si pengawal yang diperlengkapi dengan senjata. Ale kenyataan namang inang, di si terbukti balgani holoni rohana madodopot Yesus i. Nak pesongoni situasi, lao do ibana. Asa bui mana pasang apot Tuhan i, marhite na mabain akana angur, akana hucus. Di humaliang ni hinabor manang tanoman ni Tuhan Yesus Kristus. Totui ka manginang niodjar ni holong ni rohan na mauliutus dui. Songoni mabalga ni holong ni rohan ni si Maria Magdalena maridopon tuhatai. Sadanari manginang. Hapataran ni balga ni holong ni rohana. Holar roy bana do akadongan na ina tu tanomani ibere ngaru marbe tanomani nga kosong bepitor lama mana merlujung madapot to nakasisiani tu ingana parsita buanianan na pabuahon tu si Simon Petrus do tu si Johannes na kosong kuburani bepitor mangakak masih Johannes do si Petrus parjulu masaha si Johannes tu kuburani baru pesaha masih Petrus alai dung diida kosong anggo na dua halak sisi Yesus Kristus yang telah di Markus 10 ayat 15, sono mahatani Yesus taring utusi. Lao mahamu tulia portibion, jamita hukamuma, barita nauli, tunasa natinopa. Amanat agung ni Yesus pe, tua kasisiana, nang tu hita ditikion, hita dosisa ni Yesus nuai. Lao mahamu, barita hukamu, barita nauli, ajari hamu manasida, mengaruti, nasapat akahata nahupati kutuhamu. Imatan ni Tuhan Yesus Kristus amanat agung di Matius biddu 20 walui. Jadi songonima di pasatu hita ulaun. Lau marbarita nauli mabaritahon, barita nauli taringot tu haluauni, dalani haluauni. Ikon radido hita mangalu diritau dipakai menjadi kendaraan berita keselamatan. Taingo maka manginang di Matius 10 ayat 32 di Yesus songonon ganu na maka tidak konau di joloni jolma ido sugut hati dakonoku di joloni damang. Jika kita mau bersaksi tentang Yesus kepada sesama manusia mengatakan bahwa Yesus adalah jalan keselamatan, maka begitulah juga nanti Yesus akan bersaksi kepada Bapa di surga bahwa kita ini adalah penghuni surga. Kita ini adalah umat pilihan Tuhan. Jadi kon aktif do hita marbarita nauli akamanginang. Molo porsia hita marha porsia na aktif ma. Naulo mabaritahon barita nauli. Molo ha porsiaon songo si Johannes iro dung dibereng porsia may iba na ninarupanikan di barita nauli nakang jamitay. Ta jaha ma udu ni baritay sudi sedal kitapi Evangelium Injili baik Matius, Markus, Lukas, Johannes tung saronggo di si didok dukon porsia si Johannes itur merbarita nauli mebana tu akadongan na sesama si siya mado ngahehe Yesus dang adongi tersurat berarti molo porsia pe ibana dung libereng kosok kuburani saya di rohana do porsia dang bersaksi ibana jadi ha porsia na pinangiru ni Tuhan inuaing ha porsia na marpanidang yudo siya kita mangina merbarita nauli mahita boha mabarita nauli
Berarti barita nabu mabadongan gabe taruli. Diakka nauli. Unang ma barita naroa nata baritahon. Sutung gabe dapotan naroa kadong atai. Gabe dapotan naroa kadongan. Aka barita nauli mata baritahon. Asa dapotan uli halahi. Aido di paret tahut Tuhani sudah honota. Itulah peranan kita di tengah-tengah dunia kegelapan. Supaya kita menjadi berkat. Kita diberkati untuk menjadi berkat. Disuruh tamar barita nauli. Asa taruli dua kadongan. Dia kanauli, dia kanadenggan. Tua kanauli mata pasahat amang inang. Tua kadongata. Unang mata pasahat moloso denggani. So tunggabe dapat nidongan non naso denggan. Molo hita peran dapotan na denggan. Basay mo kita. Unang gabi do dongatte tabain. Gabi so dapotan dia kanadengani. Saluhu nai taulahu. Ido hita pasangapon Jesusi nakpisoboy di ida mata. Tapasanga mai salro di partos ni Hosatta. Molo si Maria Magdalena buy patupahon. Bukti ni hasangapon na di rohana pasangapon Tuhani. Napenong bakke Jesusi. Nakpesorong be sa sitong siaraponon na si Jesusi ay nga mati. Saya dipatuduhod do hasangapon ni Tuhani di rohana. Naroy ba na di buhay-buhay ijuk mabuan akan naangur. Lao sa burhonon na di tanoman ni Jesusi. Na argado yak ka manginang. Akam yak na hutsusi argadoi. Dang di marahali-hali iba na disi. Patuduhon sikap na dala pasangapon debata. Dang marahali-hali. Sayang imiakon. Ayu jualon. Ayu tabungon. Ayu batu deposito. Da songon niya manginang. Jadi songon niya nang dipaskaon. Moro lagi perlu dana pembangunan di Huriata. Nariko ituhani doi. Songon dalata pasangapon Tuhani. Dang ikon hola mamuju. Pasangapon Tuhan. Dak sayo kata manginang. Dari tindakan. Si Maria Magdalena pedak kola siya kata ibana pasangapon Tuhani. Alay melangkah do ibana tadi dia sa tindakan na borha do ibana rupani di patuduhod do siya narong na di ibanay di maed do songon bukti wujud pasangapot Tuhan Yesus Kristus. Jadi songon ni manakita ka manginang akan naong pinalua akan na makamoratehon basa-basa haluaon ni todi na pinatupan ni Jesus siuka do rohani pasangapot Tuhani dakkolan marhit holan di pamangan alay doho do siya nakapabahinan. Jadi taida madiwarta jemaat tayo manginang. Nga 3% hita ruas ni Huria na berkontribusi untuk mewujudkan proses pelaksanaan penyelesaian pembangunan ni perluasan ruang serbagunai. Tapatuduhom madalat tapasangapot Tuhani marhiti na ulo manupahi akaulaw ditongani Huriana. Aibana do ulu ni Huria hita pamatang do hita. Ruas do hita, ruas ni pamatang ni Kristus. Jadi na manguluho kuryaon Kristus do, Jesus do. Molo tabay pe siyan nabuy tapatupa so nabinani si Mariay dang nama bayat tujol mahita disi. Nama bayan asangapon pasangapon ulu ni huriay do hita ima Jesus Kristus. Guranggo pe wujud perbuatan-perbuatan tanabuy tapatuduhon. Songon dalatta membuktikan bahwa kita memuliakan Tuhan, selalu memuliakan Tuhan. Lumubi marhiti-hiti akapabahin na nadinggan, sa lilik kita mangulu di hasyangan. Selamat Paskah madihita manginang. Selamat Paskah madihita. Selamat marhapur siyaw mahita, marhapur siyaw tutuhani, marhapur siyaw tuhuaso ni hatanya debata. Selamat marholong ni rohama maridupo Tuhani. Selamat menyerahkan diri, mempersembahkan diri mahita gabe parbarita nauli pakio ni Tuhani totong ma tapasangat Tuhani nunga di palua hita sian hamaguan tapasangat maibana marhite hata nang marhite pabahenan akan nadenggani. Amin. Martanyang mahita. Mauliate madiho ale dia bata Jehovah manami nang patupahod dala kalua marhiti haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate madiho ale Tuhan Yesus nang mga rumari diri gabe jolma. Naradi marsitaonon namate jalana hehe manalu kamatian. Laho humokopami patupa haluaw nito dinami. Ale ito di purbadia. Say suat tumahaporsyaw napolin turohanami. Laho makaporsyaw Tuhan Yesus Kristus dala ni haluaw ni saluhu jolma.
jala patau mahami marsitaonon huhut mangului satia pasangapa tua Jesus di tonga-tonga ni gulmi ni ngulu namion nakpesi pata adopan nami akaparuk kilo ni ali di bata Jehovah manami las di baga setik kioma martanya kami to dopamu Tuhan mangido haluaon sia dodok ni roha lungun ni roha di ina nami inang anggia rabbe borusi tanggang do yanakon nasida do sudi keluarga besar di parmoding ni amanami amang anggiat rabbe asini rohamma Tuhan na mergugoyhon ina nami di habaluonna totong maho Tuhan na marmuru-muru na sida rap do yanakon na tading maiteki totong maho Tuhan na manguluhon na mga toy sude glumi ni ngulu ni ina nami nang yanakon napi totong mat lehono mo Tuhan pasu-pasu na baru di padalanan ni ngulu ni ina nami nang akay yanakon napi to akari na mangihut ali di bata Jehovah manami tengok kono nami do nang dongan nami ruas ni huriam na tongo di bagasa parsahiton tumbobi Tuhan na di bagasa perawatan di rumah sakit ina nami nang nainggolan boru sitorus amang MT Huta Barat ina situa siaham boru siagian ina situa Tambun boru Gurning songoninang amang Farel Panjaitan ama nami amang situa Gibson siahaan masa pemulihan songoninang dina nami inang Sitopul boru Lubis tukoma Tuhan na masu-masu manupahi sudah pangobati na sida sudah ketindakan ni para medis aka dokter mardongat to kuwa sommay asa makorhon hamalumoni buy na sida tibu malum siap parsahiton nay lasoni mamarudo penakadongan nami di masa pemulihan pasca op nami na dirawat nain di tunga-tunga ni bagas nabi perawatan pengobatan jalan totomaho Tuhan na manupahi o Tuhan na masu-masu pangobatin na sida asa tutu sikop Tuhan hamalumon ni parsahitoni parsaulihonon na sida ima dia manami amang gelu betobing boru na 70 ina nami nang dulu sariu boru sirait ina nami si tohang boru si majutak ina nami nang parhusi boru pandiangan ina nami nang sihite boru si hombing ina si boru boru si giro ina tambunan boru si torus amang si tua emtera jagugup ina na 70 boru hutagaol ina si majutak boru pajaitan Daniel Aruan inang NOP si hoping boru Tagalong inang awe siya boru pajaitan dengan nai manotang sibuya inang evangelis Indra Hutauruk boru tobing amang sa pardamian Huta Barat okta boru panggabian amang Daulat Tahir na 70 na posomi na situa Priska boru Hutapea inang Munte boru Manulang amang nami Nurdin Manurung inang Siregar boru Panjaitan songoni anak ni dongan nami keluarga disto Prasetyo inang boru si hoping asimarohan Tuhan dauni manasida di masa pemulihan na homa Tuhan na masu-masu na manupahi asa tutu sikop Tuhan hamalumuni jalon nasida siako lasongoni marudo penakadongan nami nang liling marsahit dina nami inang pajita boru tapubulon amang pesilalahi amang Agus Franco Nenggolan inang Anderina borusiahan amang Insinyur Oka Aruan inang Lubanturuan borusi litongan amang Hokman Sibuya maruli butar-butar Sultan Panusunan Tagalong inang Utauru borusi Manjuntak amang Marsaka Uta Barat inang si Manjuntak boru Lubatobing do inang si Mamora borusi Manjuntak nungaliling na sida tututuhan mangaya parsahitoni sojupang dope hamalumon leho mabengit ni roha di nasida las ni roha makirim dia kapanupahi do di panukol-nukolio siako na tongon na sida mga dubi parsahito ni songoni liling na Tuhan patubu totong Tuhan las ni roha di nasida marpakirimon dia kapasu-pasu na baru na siakoi jala totong mamian haporsiyon na sida unang madabu tu padeliat Tuhan alay totong mamarlas ni roha makabengiton padalanan ni nguluna rapoko ali di bata Jehovah manami las songonima marulak penakadongan namin na marulang tahun di bagasan na sa minggon na marulak tahun hatutubo do na marulak tahu parsaripeon pinuji maho Tuhan homarateo kami di sudedinggan di basam habur jomu mangiring-iring padalanan ngulu na sida na selaon sahaturo di obason bodo di bulus na sida Tuhan ragam ni akaparamaran hamaholo di tonga-tonga di padalanan ngulu nabi marahi pasudo na sida Tuhan sahaturo di bagasat taonon jalanunga ditabay ho Tuhan si dalanan na sida tahun baru tu na sida gan umar sada-sada asi maroham Tuhan holo maho Tuhan nagabe ulua di nasida manugunugu marmahani do masu-masu ulu nasida
jaka ari-ari ne baru tahun na tinabamu si dalam nasida 7 bulan narion. Leo matuhal las ni roha leo kay pasu gajang ni umur. Diudu ni padaling ulu nasida tu akari na mangihut. Ali debata Jehova amanami. Tayo kono nami nunang saka parbugason di dongan nami Joshua Jeremy dohot rosi buru panggabian. Nanandi patupa di tanggal 26 April di tonga-tonga ni Huriamon. Tukoma Tuhan na masu-masu di sude akap aradion nasida. So ni nandi akap persiapa pe. Tupai sudia ka pangarion nape naniulani na dua hasuhuton. Paranak doho parboru. Jalaramoti ma anak doho boru ni Huriam. Nanay majalo pasu-pasu parbogason siako. Padawa kamara, padawa persahiton. Songonisian na dua belah pihak keluarga paranak dohot parboru. Ali debata Jehova manami sudia ka poko besu di tongani Huriamon. Tutuhoma hugilik kami Tuhan. Asaho nama basu dia majadi. Gabi pasu-pasu di hamina sahuria. Ia makaruas ni pamatang mon. Jala gabi hasang apo ni degoarmo nabadiai. Tangihum mahami Tuhan na martanya tu dopamu. Mangasahon asi dohot tolo ni roham Tuhami. Amin. Hurian itu hatta ta pada di mapiliata ta pelehum mai di bagasal las ni roha. Huhut mari desa bukede nomor 10 saja.
semuanya musik. Dia mai beriku jong-jong mai. Tatanya kemapiliata martangi yang mahita. Ali di batama namin na di bonu agijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho na sa uli basa na mauli utus. Hupasahat kami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehom-lehom mitu hami. Asalam gir-gir hami mardok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata ama nami jala para siroha. Mauliate maroha nami jala pujian nami maho. Ala naun di tubuh hoko hami padua halihon siag gurang ni asin ni roham. Tupakirimun na mangolu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabe si palua jala si pangolu anak midi hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihut tonon nami. Namarlas ni roha do hami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu sibolis, talu hamatian, talu banuatoru. Dang mabir be hami mida hamatia doho soropna, ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manugiho kami siya kamatia tu haheheo sugut. Alani ii ubain hupangido hami, saya si maroham, patugu mahaporsyaon nami maniop barita na ulii. Asaw nang ganggu roha nami dinahubulut sami hamatiani. Say sungguli maroha nami doho rohani dongan nami. Asarap hehe hami sian parrohaun na buruki. Asa tarulahok kami parangin ay baru. Say pasu-pasu mahuriam. Dohot parbarita na uli na mamaritahon.
haheheon ni Tuhan nami, asalam tersunggul akan apedem roha, jala hehe siad dosa nabi. Sai papos maroha nami makapor siai, nong mardame jala merdomu hami tuho, ala ni perdengganan na pinatupan ni anakmu. Sai pasabam, jala pamalum maroha nami, topa maroha na yas, dotod di na masihohot di bagasak kami, asa tarhajong jokok kami, nong pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli mapakirimun na mangulu di hami, asa tarapul roha nami marningot akadongan nami nang jumolo ni alami, jala asa tarapul roha nami manao si taono di hasianganon. Saya pulima akan amatian, na dangol, na pugus, na so marina, akan nababalu, dohot akan namalungun tuban wagijang, marhite-hite haheheo ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banu agijang, say pinurbadia ma goarmu, say Roma harajomu, say sao malo maniroham di banu atong osong na di banu agijang, lehma tuhami sa daron hangalua siya pari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa di dongan na mardusa tuhami, unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sedakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim.